Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 7 Julai 2021. Batang berita, Perintah udah nyaup ngemuntangka chara ngatur pengawa meri vaksin COVID-19 ngagai mensia mayuh di Pelilih Lawas. Sapit Kepala Menteri Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, tu nyengkaum ngaduka chara walk-in ba beberapa bengkah palan meri vaksin PPV. Kelimpah ari nya, ku iya, perintah mega bisi numbuhka program outreach alai raban Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, datai ngelawa rumah sida ke enda dapat mindah. Iya bejaku munyi nya maya ngabas PPV Lawas ba Dewan Kampung Sualai, Jalai Punang, Lawas kemari. Ba Lawas, sida ke tau betuchuk vaksin iya ke beumur 18 taun ke atas bisi 33,126 iku lalu 23,699 udah ngerejister nama nengah aplikasyen MySejahtera. Naka ke diatu 75% tauka urung 24,000 iku mujur betuchuk ba dos keterubah. Ba program nangkan ke nya, Dato Amar Awang Tengah ngansak sida ke beumur 18 taun ke atas anang laun betuchuk vaksin COVID-19. Ku iya, sida tau datai terus ngelawa PPV baka ba Institut Latihan Islam Malaysia, ILIM, Opis Pemansang Islam Malaysia, JAKIM, Sundar Terusan Long Tuma, Merapuk enggau Muchu. Iya bejaku munyi nya maya pengawa nyuaka bantu kereban sanitasi enggau kereban nyaga diri ngagai tiga buah sekolah jenis kebangsaan SJK di Pelilih Lawas. Maya nya iya nyuaka pemeri nya ari Empire Holding Sendirian Berhad ngagai chairman tiga buah SJK nya. Berita nangkan ke tu, Komiti Khas Pengatur Imunisasyen COVID-19 CITF diansak lengkas agi meri pemendar numbuhka Palan Meri Vaksin Industri PPV in ba Kuala Baram enggau Taman Perindustrian Kuala Baram. Menteri ke megai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin madah, naka ke diatu PPV in penyangkai kapal Miri udah dikemendarka dibuka belabuh 8 Julai tu lalu diungkupka ngagai pengereja pengawa industri sida. Berebak enggau tu, iya mega madah kluster industri 121 Kuala Baram ti ditemu ngerikut 113 kes positif iya nya ba sebuah sumil plywood di Kuala Baram kemari udah ditutup berengkah 5 ngagai 18 Julai. Ku iya, kes nya nyadi ba pengereja pengawa dia aja lalu enda begulai enggau mensia mayuh ke bukai ti besemak. Enggau nya, iya ngarapka agensi sereta opis bekaul enggau industri suah agi matau nentuka atur operasyen standard SOP dititihka. Nampung isi berita, nemu pemesai reti enggau guna vaksin nyadi kebuah mensia mayuh ari 13 buah rumah panjai di Mupung ba sitak Dun Semop datai bepala mayuh betuchuk vaksin COVID-19 maya program meri vaksin outreach ke diatur ba PPV SK Mupung. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Ukas ke mega Adun Semop Abdullah Saidol madah, taja mensia mayuh dia merau ngelawa PPV nya tang enda nekul sida datai betuchuk vaksin. Ku iya madah, program nya diatur nyentuk sehari tu lalu melabaka penyampau sida ke datai mega nambah. PPV di SK Mupong ialah untuk accommodate 13 rumah panjang di kawasan Mupong ini. 13 rumah panjang ini kebanyakan penempatan ini berada di pesisir sungai dan antara cabaran untuk mereka hadir ke sini ialah terpaksa menggunakan perahu. Tetapi secara keseluruhannya amat membangga dan mengharukan kerana sambutan yang amat baik melebihi daripada yang dijangkakan. Saya difahamkan untuk hari ini sepatutnya 197, tetapi yang hadir pada hari ini dijangka bila habis vaksin ialah 240. Ini bermakna sambutan masyarakat sini tentang betapa pentingnya untuk proses vaksinasi ini sangat baik dan belum ada kes di mana ada skeptism atau kecurigaan terhadap vaksinasi ini. Dan program ini akan disambung esok, saya rasa akan melebihi target untuk divaksinasi. Maya dirandau Ukas ba hari keterubah program outreach nya kemari, Abdullah ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Komiti Penyangga Penusah Sitak enggau Pelilih ke udah nentuka program outreach nya digaga ba menua pesisir. Iya mega andal chara betuchuk dulu ngeregister nama nangkan ke nya deka nyadi batang pemujur pengawa meri vaksin ulih disungkakka agi ujung bulan tu. Saya amat berterima kasih kepada SDMC bahagian dan juga daerah kerana melalui program outreach ini telah sampai ke. Kawasan yang pesisir sungai atau yang pelusuk di pedalaman. Dan saya rasa keseluruhan ini, kalau keadaan ini berterusan, di mana melalui program di mana prosesnya inject, apa ni, disuntik dulu baru daftar, saya rasa target untuk keseluruhan negeri akan lebih baik sehingga hujung bulan ini. Dan sekali lagi saya berterima kasih kepada semua sukarelawan yang bertugas pada hari ini dan kepada semua masyarakat dan sambutan mereka pun juga baik dan termasuklah mereka yang OKU dan sebagainya juga diurus dengan baik oleh semua sukarelawan yang bekerja. Residen Sitak Serikai Felicia Tan Yahua, maya dirandau nerang ke program outreach di Mupung, nyadi program kelima diatur bak Sitak Serikai, alai sidak megak melabak ke lebih 300 ikut mensia mayuh dia, mujur bertujuk vaksin dalam kandang 2 hari program. Kelimpah harinya, ia melabak ke semua peranak menuanya udah bertujuk magang, enti penyampau sidak ke udah ngeregister nama datai semua, maya programnya diatur. Kita berharap selama 2 hari ini sekiranya penduduk datang ya, mengikut senarai yang didaftar, kita jangkakan semua penduduk di sini telah mendapat vaksin sepenuhnya ya. Jadi sebenarnya pihak KKM juga ada membawa dos yang lebih untuk memastikan mana-mana mereka yang belum mendaftar dengan pejabat daerah juga boleh disuntik ya, apabila mereka datang ke PBB SK Mupung ini. Siku hari peranak Mupung Sudan Janguk maya dirandau ngenatai ke jakut terima kasih ngagai perintah ke udah ngadu ke program bakar sarinya di ngemuntang ke sidak semenua bertujuk vaksin COVID-19. Aku berasa gaga, hati gembira, laban udah nerima dia vaksin. Aku mega berterima kasih yang ngagai YB Abdullah Haji Saidol laban dia udah ngemai sida doktor, sida hari pejabat daerah. Laban kami pedalaman tau nadai kenderaan, nadai pengangkutan kami ngagai bandar. Berita akan ketu. Timbal kemanah rakyat menua pesisir ngagai pengawak merik vaksin COVID-19 nerima puji Menteri Muda Ba Upis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak, Datuk John Sikie Tayai. Tajak pihak ku ya, nyemak agi bisi bedau bertucuk rakyat bak Sungai Kakus tau datai ngelawak klinik pengerai sangan. Sarawak kita kena buat vaksin tu begitu ya. Sempama aku ke mudah tadi ya. Lebih baik bak kita ibat. Ti tuan tadi bisi dinding bulu. Lebih baik bapak pihak dan kami tengok. Jadi bisi pengaruh baik ke dia bisi pengkeliah bisi kebal berani lagi orang kan. Bagaimana apa tu kita kena vaksin tu tadi. Tapi tu jadi ke kebal, jadi ke pengaruh kita kena kita jaga penyakit tu. Laban nadai cara bukai boleh ngadu, boleh jaga kita ada penyakit dia tu tidak ada kita ke menerima vaksin maka ke ada kita itu. Ia berjakut bunyinya maya diranda udah ke ngabas PPV Outreach ba Balai Mensia Mayuh Punan, Rumah Ado Lubuk Kubung Empai Lama. Mayanya bisi 324 ikut peranak menuanya hari 19 buah rumah panjai datai bertucuk vaksin dos kedua. Datuk John Sikie timga adun kakus madah ke pengelantang hati ya, medak pengawak merik vaksin diatur ngau mujur ti nentu ke negeri tu, pemadu mayuh udah merik vaksin nakak 1 Julai. Jadi betul juga aku beri puji bagi kerjaan kita bersama bala sudah doktor-doktor kita, bala sudah bala sudah presiden kita, bala pengusaha ke tua-tua yang Sarawak ke ngadu ke pengawak ke ngadu ke vaksin tu. Ianya ni kita di menua Sarawak itu ke pemadu di mayuh dalam Malaysia. Ngambil ke contoh ya, dos kedua menua Malaysia bak lebuh ke sana tu ikut ke sana ke diterima aku banyak baru 78%, 79% sudah terima dos kedua yang seluruh Malaysia. Dan ni kita yang Sarawak itu 13.8%. Betul? Udahnya dia terima dos pertama seluruh Malaysia baru ke 7.8%. Eh 13%, sorry. Saya salah ingat 13%, lalu kita di Sarawak di 38 lebih persen. Nya nunjukka kerejaan kita di Sarawak ditu amat amat ka mantu ka nulung ba perintah GPS kitai ka mantu ka nulung lebih agi ka nyaga nyawa bala rayat kitai menua Sarawak ditu awakka kitai tu tadi enda ulih kena penyakit covid tu. Nangkan ke nya, Datuk John Sikie bisi nyuaka chek Projek Mit Menua Pesisir MRP ngagai tujuh iti Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau semua penyampau 239 ribu ringgit. Berita diteruska di Semunjan enggau penembu projek ngemanahka jalai besai panjai 2.5 kilometer ngelawa Sungai Jong. Adun Simunjan Awla Dris madah, projek nya digaga nengah Agensi Pemansang Kandang Menua Semerahan ISDA enggau ungkus 1.8 juta ringgit. Ku iya, penembu projek deka ngelantangka agi pengawa rayat dia lebih agi maya sida bejual ke asil berikan enggau pengawa betanam betupi ngagai pasar Simunjan. Tuai Rumah Chakui Tembung maya dirandau ngenatai ke jaku terima kasih ngagai perintah Adun Simunjan enggau Opis Pelilih Simunjan ke udah ngadu ke projek jalai nya ngagai menua sida. Aku terima kasih lah ngagai kerajaan baka sida YB Ula enggau Tuan DO enggau bala-bala sida ti penyukung-penyukung lah ari kerajaan aku bisi terima kasih. Enti adai siti nya jalai kami Sungai Ijau tu suba mundur tu api pun udah bisi. Jalai pun udah bisi. Tangki pun udah bisi besai nyamai kami terima kasih ngagai kerajaan lah. Ha. Agi nampung si berita. Program Ziarah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS empai lama tu tadi mujur mai pemeri ngagai 50 iku mensia mayuh di sitak Dun Opar. Sida ke nerima bantu iya nya ari 48 ruang bilik ba Kampung Sedaing, Kampung Tebaro enggau Kampung Temaga. Pengawa nyuak ke pemeri nya dipenyadi Chairman Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Lundu ke mega Pegawai Pelilih Lundu Gustian Durani. Mensia mayuh ke nerima bantu bela ngenatai ke jaku terima kasih ngagai UKAS ke udah nganjung ke sida pemeri nya. Ba berita nangkan ke tu, Palan Servis Dun Padungan bisi nyuak ke bantu pemakai Sarawak Ku Sayang ngagai Sarawak Society for Deaf enggau Pibakat empai lama tu tadi. Maya nya 50 kambut bantu disuaka ngagai Sarawak Society for Deaf lalu 51 kambut agi diberi ngagai Pibakat. Enggau nya, sida ke nerima meri jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah meri sida bantu lebih agi maya atur mindah dagang PKP diatu udah dilanjar. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 286 kes baru COVID-19 lalu nambah ke semua penyampau kes nya diatu udah manggai ngagai 67,271 kes. Penerang Media Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS madah ari penyampau nya 199 itik kes tau ke 69.58% ditemu nyadi ba Pelilih Kuching, Subis, Miri, Sibu enggau Bintulu. Pelilih menua ti ngerikut ke kes baru baka dia ian ke tu. JPBNS mega madah ke bisi dua itik kes positif COVID-19 naban ke nyawa alai semua kes nya diatu nambah 421 iku. Kelimpah ari nya, siti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Sungai Sengkabang, Subis, ti dipadah ke nyadi ba dua buah rumah panjai di Sungai Sengkabang, Ulu Sibuti, Bekenu, Subis. Tiga itik kluster ditentuka punas iya nya kluster Jalan Datuk Permaisuri Miri, kluster Ulu Sebakong Mukah enggau kluster Kampung Hilir Lingga Sri Aman. Pemutus atur mindah bedagang diterit ke PKPD ditentuka baka ke diayan ke tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Chris Van Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.